Phooj ywg tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij txhua leej txhua tus, nkauj muam txhua leej txhua tus na. Hnub no peb rov qab tuaj pab tus kwv thiab tus ntxhais nkawd ua tsev tsa tsev dua. Nrho tau tso tseg qhov no xwb ces hnub no peb ho yuav tuaj tsa na. Nej ho saib saib peb tsa hnub no thiab. Hnub no peb ua tsev, lub tsev ntawm no ua nyob rau lub zos Paj Khoom na, Paj Khoom rau ntawm ze ntawm Xam Nyaj no. Peb tab tom yuav tsa, kwv tij ob peb leeg tuaj zom zaws li no ces peb yuav pib tsa. Hnub no peb yuav tsa seb ho ua laib li cas, sawv daws ho nrog saib saib thiab ho caum caum thiab, caum caum kuv thiab mus saib peb ua vaj ua tsev thiab peb ho yuav mus ua si rau ub rau no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Sib qhuab seb cas. Muab hle tus tsis muaj npaum loos rau nrog, tab rau los tus yees xwb, txhob rau tus pheej kuv. Muab koj cev ham ntawd ces thim seb puas hle. Muaj ib tug nyob no ne. Tshuav tus hauv sab hauv tsis tau laus thiab. Tshuav tus pheej kum, tshuav tus pheej kum hauv qab ne na. Tsis tau laus, tog nrad tog ntawm koj tib si. Tog nrad yuav tau laus na. Laib ntag tog nrad. Tsis tau, laib tus yees thiab. No ces peb yuav npaj, peb yuav npaj yuav tsa lub tsev ntawm no rau hnub no. Hnub no tsa Huv Xwm nkawd lub tsev, tsis muaj coob coob thiab, lawv muaj plaub tsib rau leej xwb. Txiv Tsav, txhob txwm thaij no sawv daws thiaj pom, koj tej qub kaus poom thiaj pom. Hnub no tsa Huv Xwm nkawd lub tsev, tsis muaj coob coob thiab, lawv muaj plaub tsib rau leej xwb. Txiv Tsav, txhob txwm thaij no sawv daws thiaj pom, koj tej qub kaus poom thiaj pom. Lawv nqa na. Tab tus tod, tab lub pob zeb tod, lub ntawd. Pem no los ntsia ib yam nkaus thiab na. Ua, neb tus nyuj pem mus noj kab tsib kav liam los? Me mas los tom niab. Mas, los tom no ib chim Kev Lees tuaj thiaj peb thiaj mus yuav Kev Lees noj. Khiav los tom no na. No na, lawv rov qab laum. Lawv laum lawv yuav rov qab tsa dua ib tug. Lawv laum li no ces thiaj li tsis hle tus ntawd. Saib saib peb tus nai mas nai sib ncaug tag li nai. Cov phooj ywg, nej twg nyob ze yuav tuaj pab peb tus nai na. Peb tus nai mas caj dab sawv luaj li tes tiag tiag. Los loj tus no pob tw muaj ib nyeb xwb. Nws me lawv cia nws laum lub qhov ntoo. Txhob thab poj niam. Muab qhov rooj liaj ces yus tus tuam hauv tsev. Tij sov tij sov tab sis mas. Ua tawv kawg lawm. Tij sov tij sov tab sis nyob hauv qab. Ua cas nkaus tawv luaj a. Tawv no tsam ib pliag nws o dam no. Tsis ua tiag no kuv tsis tau chim xwb na. Tsis tau chim xwb na, ib chim kuv chim tso. Kuv txiv, koj ntiav tus koj ntxig lub qhov ntawd los? Tsev rau tawv ces thaiv qho me tod ces muab koj cov kab npab no vov kiag. Tawv. Kho me qhov ntawd ces thaiv kaum no tod rau tawv, yus noj mov hauv tsev loj no los lawv yus tsuas kom tau kev ua mov tod. Ua txhob nphav li txiag tom neb, nphav li txiag tom neb. Tsis muaj nyiaj ces lam ua tej lub tsev zoo li no nyob. Txhob nphav li txiag tom neb. Cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Saib tsis ua tsav mus ib ib dej txiag tod plav. Lwb tsis nyob qab lwb tseem rho tau tus kaus lav thiab ces. Ua ke no ces nrov poog. Twb tsis cev yog sis tseem muab rho kiag pov ntawm ko taw. Npawg Mlob lawv tseem yuj tau tus khawb rau lawv tshuav lub mab teb. Tes sis yuj niag yuj tom. Ntsia tias no kawg. Coj los liaj rau nws taug kom me tsawv thiaj li kam. Txhawj hauv. Tas koj nrhiav tus nyuam tshuav yom, ntawm koj ntawm koj. No yog lawv rov qab tsa dua na. Tsa tus no ces yog tsa tus ncej thib ob. Tsa tus no ces yog tus thib ob na. Tshuav ob tug nkaus, plaub tug ncej. Tsa tau ob tug ncej. Tej cas paub nam pab yawg ua kaim lub tsev no koj nqa pab yawg tau xais dej los. Hu rau niam ntxawm, niam ntxawm twb pem nram tsev ne. Tsa tus no ces yog tus thib peb los, tshuav ib tug ntxiv xwb. Txhua txhua tus ncej ces yuav tsum ntsia cov phab ntsa no tuav kom nws txhob vau. Yog tsis ntsia ces nws vau, ces yog thaum vau lawm ces peb Hmoob ces ho tias nyob tsis tau thiab, ces yuav tsum ntsia tuav kom zoo zoo thiab. Xwb, tau lub tsev ib mev ib zaug seb cas, kom cov neeg tuaj hauv yus tsev ces khoov khoov, xyov cav ntau phe daj rau tib si. Pab txiv neej tom no tham lus txog. Li koj los nws siab sab tsis coob xwb na. Teeb ncaj txiv neej nyob ncaj twg yog txiv neej, txiv neej tsis ua neeb kho tsev nws yog dhia yus no ne, ces nws yog tsis dhia no. Lub mus tab yees thab no. Tsoo nws ib teg nws yeej paub. Tsoo ib teg ces nws yeej tsis dhia. Yog neb ua twm neb puas xwb hu li. Xwb li os. Laus tshiab neb txav me me thiab xwb sav los los txav ntau na. Qhov kub ntawd ntais xwb thiab li. Neb muab txiav no ces nws kuj txawv mog. Lub qhov tus ncej no mas lub qub tab sis tus hauv tus tshiab los kav liam na, nws tsuas yog lav kom nws txhob. Muab txo phiv phiam. Xwb, tau lub tsev ib mev ib zaug seb cas, kom cov neeg tuaj hauv yus tsev ces khoov khoov, xyov cav ntau phe daj rau tib si. Pab txiv neej tom no tham lus txog. Ib mev qhab nag yus twb yog ib mev tawm na, koj tseem ua ib mev xwb ces koj li koj los tuav nws siab saib tsis tsoo xwb na. Tau peb dab nyob rau lub qhov tsua. Teeb ncaj txiv neej nyob ncaj twb yog txiv neej, txiv neej tsis ua neeb kho tsev nws yog dhia yus no ne, ces nws yuav tsum dhia no. Ntuj pliag mus tab zees thab no. Tsoo nws ib teg nws yeej paub. Tsoo ib teg ces nws yeej tsis dhia. Yog neb ua twm neb puas xwb hu li. Xwb li os. Laus tshiab neb txav me me thiab xwb sav los los txav ntau na. Qhov qub ntawd ntais xwb thiaj li. Neb muab txiav no ces nws kuj txawv mog. Lub qhov tus ntsej no mas lub qub tab sis tus hauv tus tshiab los kav liam na, nws tsuas yog lav kom nws txhob. Tsa kiag tau no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces ho yuav los mus ntsuas rau cov fab sab hauv av no, tos thiab sab pem no thiab ntaus cov fab no rau mam li nce lawm saud mus los saud. Sawv daws sib cog nrog saib saib thiab seb ho ua li cas rau li cas thiab na tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Seb ho yuav ua hnub no seb ho puas yuav laib, hnub no twb yog hnub thib ob uas tuaj pab tus ntxhais thiab tus kwv no ua lub tsev ntawm no. Tus kwv yog tus tsum dej puag tod, tus ntxhais nyob rau puag nram txiv yawg tsev sab nrad lawm. Tseem yuav muab nqus cov dej ntawm no coj los rau rau seb ho puas tiaj li cas thiab seb nws ho yuav puas yog sib txig na tsoom phooj ywg sawv daws. Peb lub neej Hmoob nyob rau sab teb chaws Nplog no kuj tseem ua tej vaj tse zoo li qhov ntawm no. Ua tau li no ces yuav vov xeem kas xim rau thiab. Tsis paub tias nyob rau nej sab teb chaws puas yuav muaj tej vaj tse tsev ntoo ua zoo li peb teb chaws ntawm no lawm, tiam sis nyob rau teb chaws no kuj tseem muaj cov tsev vov nqeeb no thiab tsis tas li ntawd kuj tseem ua tau cov tsev phem phem thiab cov tsev xov nruab tej los kuj tseem muaj thiab. Los ua cov tsev li no nyob lus puav thiab seb ho khwv tau nyiaj los no los mam li ho ua cov tshiab, mam li ho ua lub kom zoo me ntsis nyob no ces los ua rau tus kwv thiab tus me ntxawm nkawd nyob. Ces ab ncig ntawm no tab tom muab xais dej coj los ntsuas seb lub tsev puas yuav tiaj li cas thiab na, mas saib yuav los ntsuas thiab yuav ces no rau ces tod ob ceg no kom sib txig zog no ces nyob rau ntawm no ces kuj tseem ntsuas li no. Yog tias tsis ntsuas li no ces kuj ua tau lub tsev qhov siab qhov qis ces kuj tsis zoo heev, ces thiaj li yuav kho rau kom sib txig thiab. Ces mam no muab cov ncej no txav kom haum rau cov chav no. Muab txav zus txav zus txav zus kom haum rau cov chav. Kuj yog khwv kawg thiab tsis tas li ntawd kuj yog ua los tsev no ces yeej tsis yooj yim kiag thiab. Ua ntej tau nyob ib lub tsev zoo no los yeej tsis yooj yim kiag thiab na. Tsev ntoo no muab saib mus saib los no, cov tsev ntoo no tseem ua nyuaj tshaj cov tsev koj no thiab. Nqa mus nqa los nqa mus nqa los li ntawd. Ces yog txav cov ncej no. Yog zoo nkaus me tab sis ua kiag tau los muab tsa kiag tau zoo nkaus loj kawg thiab. Tam no ces yog kho ib chav zuj zus, kho ib chav zuj zus. Ntsia thawv no. Ntaus tsis ncaj kiag. No ces yog rov qab txav. Tom no txiv Tsab, tus daim txiaj tom no, daim txiaj tom no. Kuj xav ua tsev nyuaj kawg nkaus li thiab tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Tus twg no dhau lawm ces ho yuav muab yim muab txiav kom luv me ntsis thiab. Tsa tau qhov no, ua tau cov fab no ces tshuav cov saum toj saum no ces Nqa kom haum rau qhov no. Muab ntsia thawv npuj rau. Tshuav tus saum no.